Chimin ge bu neltana, sabin koge aling pate sagun setag johar. Damar tising ling agu jutara en kono ko, okon achi 10 class re Suda Sagen re mena Misi Kuye Hiyating. En kitab re mena, Suda Sagen kitab re. Mendo chunur mena Misi Kuye Hiyating. Nenre kono ko ling agu jukada. Endo kono ko bu leleya. 10 class re, okona matric kore video re ju, enre kono ko tana. Endo mar tundu jong bu leya, na esu bugin bugin kono ko ling agu jukada. Na bu udu riketa cha, matric oltan re dinga ema bu mente. Endo mar arpa bu leya, ungkuru iling. Endo mar 1 number re mena kono. Misi kui chena ai boro udu yene? Enre mena, kahani mena enre. Acha, kahani kabu ayume riyo. Endo nina bu udu riketa do, kono jo urdo, anal bu em dai mente. Endo nta mena chi, misi kui chena boro udu yene? Chena chi? Bharatiya lagid chena boro udu yene? Ar mena, ru tami doko mente. Che ar mena, erang gondi ki doko mente. Che ure mena, gonong ko metai redo mente. Che ure mena, renge tanam ko metai redo mente. Endo nenre abena hanal ba tana, ure mena, gonong ko metai redo mente. Ja mente, gonong ko metai redo chena aling ema ko mente. Endo arpa bu leya mar 2 number. 2 number kono oro ban tana. Misiya bariya chilike king hara marang lena? Aking baro king tai kina. Endo misi bariya chilike king hara marang lena? Endo nimpa hanal ko olakana chilike, ma re mena koe koe kente, che are mena nala nokori kente, kante olakana nta kente doling. Nala noko re kente, ando ui re mena'a dasi nala kente, chi yu re mena'a ri chira kente. Endo nende abena hanal hoba tana, chilike king hara marang lente. Endo nentare iye kaling em kada. Endo nende hanal hoba tana abena dasi nala kente. Nala kente konta do ar dasi kente mende kena, enkade king hara marang len taikina. King misi bariya do. Enta arpa bu leya. 3 number kono, 3 number kono re bantana abena kono. Misiya bariya, chilikin owa reking jonom lena? Endo misiya bariya chilikin owa reking jonom lena? Ki misi bariya king taikina, chilikin owa reking jonom len taikina, chilikin owa reking taikina? Endo nimpa hanal ko lakan chilike mare, munde ko owa re, chi a re mena renge owa re, chi u re mena ote hasa owa re, ote hasan owa re, hasan ninte kanyam. Ente yu re mena koetan ko owa re. Endo nende abena hanal hoba tana, sari hanal. A re mena renge owa re. Renge owa re chi ako owa do renge ko taikina. Renge owa reking jonom len taikina, naike do kako naike taikina. Endo arpa bu leya. 4 number re kono bu leya mar. 4 number re kono bantana. Bareya erate agu li'i re misite kui chiliken boro uru huju yene? Misite, misite men, barete, chi bareya, barete eray agu li'i taiken re. Eray agu li'i taiken do misi kui, chi misite kui, chilike boro uru yene, chiliken boro uru huju yen taiken? Endo nimpa re hanal ko lakan chilike mare mena. Erang gonde redoe, erang gonde redoe mente, chi a re mena. ᱠᱟᱜ ᱮ ᱫᱟᱨᱚᱢᱤᱧ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱪᱤᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱩᱞᱤ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱵᱟᱱᱚᱜ ᱨᱮᱫᱚ, ᱪᱤᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟ᱾ ᱠᱟᱜ ᱮ ᱩᱨᱩᱢᱤᱱ ᱨᱮᱫᱚ, ᱱᱮᱛᱟ ᱩᱨᱩᱢ ᱫᱚ ᱠᱟᱧ ᱚᱞ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱩᱨᱩᱢᱤᱱ ᱨᱮᱫᱚ, ᱠᱟᱜ ᱮ ᱩᱨᱩᱢᱤᱱ ᱨᱮᱫᱚ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱢᱟ ᱮᱱᱨᱮ ᱵᱩᱪᱟᱹᱨ ᱜᱮᱞᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱᱨᱮ ᱟᱵᱤᱱᱟᱜ ᱦᱟᱱᱟ ᱞᱚ ᱵᱟᱜ ᱛᱟᱱᱟ, ᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱠᱟᱜ ᱮ ᱫᱟᱨᱚᱢᱤᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱢᱤᱥᱤ ᱪᱤ ᱠᱤᱝᱵᱟ ᱟᱨᱚ ᱠᱟᱠᱤᱱ ᱫᱟᱨᱚᱢᱤᱱ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱪᱤ ᱮᱨᱟ ᱛᱟᱹᱨᱤᱭᱚ, ᱪᱤ ᱵᱟᱨᱮ ᱛᱟᱹᱨᱤᱭᱚ ᱠᱟᱜ ᱮ ᱫᱟᱨᱚᱢ ᱠᱤᱱ ᱨᱮᱫᱚ, ᱠᱟᱜ ᱮ ᱫᱟᱨᱚᱢᱤᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱚ ᱩᱲᱩᱜ ᱠᱮᱫ ᱪᱤ ᱵᱚᱨᱚ ᱩᱲᱩᱜ ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱢᱟ ᱟᱨᱯᱟ ᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ 5 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚᱱᱚ ᱵᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ 5 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚᱱᱚ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱱᱟ ᱟᱵᱤᱱᱟᱜ᱾ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱪᱤᱞᱤᱠᱤᱱ ᱮᱨᱟ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱤᱜᱼᱤ? ᱪᱤ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱱᱛᱟ᱾ ᱪᱤ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱪᱤᱞᱤᱠᱤᱱ ᱮᱨᱟ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱤᱜᱼᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱ᱾ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱪᱤᱞᱤᱠᱤᱱ ᱮᱨᱟ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱤᱜᱼᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱤᱯᱟᱨᱟ ᱦᱟᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟ ᱵᱟᱨᱭᱟ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱱᱛᱟ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱵᱚᱞ ᱨᱩᱣᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ ᱪᱤᱞᱤᱠᱤᱱ ᱮᱨᱟ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱤᱜᱼᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱥᱤᱭᱟ ᱥᱚᱢᱡᱟᱣ ᱮᱨᱟ, ᱪᱤ ᱟᱜ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱟᱸᱰᱤ ᱮᱨᱟ, ᱪᱤ ᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱱᱴᱟ ᱪᱮᱴᱮᱨ ᱮᱨᱟ, ᱪᱤ ᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱩᱣᱟ ᱠᱩᱨᱠᱩᱨ ᱮᱨᱟ, ᱩᱣᱟᱱ ᱠᱩᱨᱠᱩᱨ, ᱩᱣᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱩᱨᱠᱩᱨ ᱮᱨᱟ ᱪᱮ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱤᱜᱼᱤ᱾ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱢᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱮᱢ ᱛᱮ ᱟᱠᱟᱞᱤᱧ ᱮᱢ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱸᱰᱮ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱱᱟ ᱞᱚᱵᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱭ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱪᱮᱱᱴᱟ ᱪᱮᱴᱮᱨ ᱮᱨᱟ ᱟᱹᱜᱩ ᱞᱤᱜᱼᱤ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱱᱴᱟ ᱪᱮᱴᱮᱨ ᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱟ ᱪᱮ ᱮᱢ ᱪᱮᱫ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱟᱹᱱᱤᱡ, ᱠᱩᱨᱠᱩᱨ ᱫᱚ ᱥᱟᱵᱤᱱ ᱫᱚ ᱥᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱱᱴᱟ ᱪᱮᱴᱮᱨ ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱛᱟᱜ᱾ ᱱᱟᱢᱟᱨ ᱪᱮᱱᱴᱟ ᱪᱮᱴᱮᱨ ᱨᱟᱭ ᱠᱮᱭᱟᱞᱤ ᱱᱮᱸᱰᱮ ᱦᱟᱱᱟ ᱞᱚᱵᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱩᱲᱩ ᱨᱮᱜᱮ ᱛᱚ ᱪᱟᱨᱱᱟ᱾ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱪᱤ ᱠᱚᱱᱚ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱡᱚᱜ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱱᱤᱝᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱱ ᱠᱚᱱᱚ ᱫᱚ ᱡᱚᱜ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱪᱮᱫ ᱜᱮᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱱᱟᱢᱟᱨ ᱟᱨ ᱯᱟᱣᱞᱮ 6 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱚ, 6 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱨᱮ ᱠᱚᱱᱚ ᱨᱮ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱚᱨᱚᱵ ᱯᱩᱱᱟᱹᱭ ᱠᱚᱨᱮ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱩᱭ ᱠᱟᱜ ᱮ ᱫᱤᱞᱤᱭᱟᱹᱭ ᱨᱮ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮᱱ ᱛᱮᱭᱟᱭ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱩᱞᱤᱭᱟ? ᱪᱤᱞᱤᱠᱮᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱚ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱩᱞᱤ ᱪᱤ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱩᱞᱤᱭᱟ, ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱩᱞᱤ ᱪᱤ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱩᱞᱤᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱯᱩᱱᱟᱹᱭ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱟᱠᱤᱱ ᱫᱤᱞᱤ ᱨᱮ, ᱮᱱᱫᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱪᱤ ᱡᱟᱭ ᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱩᱞᱤᱭᱟ? ᱯᱟᱨᱦᱟᱱᱟᱞ ᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱢᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱨᱩᱭ ᱛᱮᱭᱟᱜ, ᱛᱟᱢᱨᱩᱭ ᱛᱮᱭᱟᱜ, ᱪᱤ ᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱜᱚᱸᱫᱮ ᱛᱮᱭᱟᱜ, ᱪᱤ ᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱜᱚᱡᱮᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ, ᱪᱤ ᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱨᱟᱥᱟᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱩᱞᱟᱹᱭ? ᱪᱟᱭ ᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱩᱞᱤᱭᱟ ᱪᱮ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱩᱞᱤᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱫᱚ ᱮᱱᱰᱟ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱵᱟᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱭ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱜᱚᱡᱮᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱩᱞᱟᱹᱭ᱾ ᱮᱱᱛᱟᱨᱮ ᱢᱮᱛᱟᱭ ᱪᱤ ᱠᱟᱵᱮᱱ ᱫᱤᱞᱤᱭᱮᱱ ᱢᱮᱸᱰᱚ ᱫᱩᱨᱟᱹᱝ ᱠᱟ ᱫᱩᱨᱟᱹᱝ ᱛᱟᱱᱟ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱚᱭ, ᱢᱤᱥᱤ ᱛᱮᱠᱚᱭ ᱪᱤ ᱠᱟᱵᱮᱱ ᱫᱤᱞᱤᱭᱮᱱ ᱫᱚ ᱠᱟᱵᱮᱱ ᱠᱚᱵᱚᱨᱟᱧ ᱨᱮᱫᱚ, ᱯᱚᱨᱚᱵᱽ ᱨᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱟᱵᱮᱱ ᱫᱤᱞᱤᱭᱮᱱ ᱫᱚ ᱠᱟᱵᱮᱱ ᱠᱚᱵᱚᱨᱟᱧ ᱨᱮᱫᱚ ᱥᱩᱨᱩ ᱥᱩᱨᱩ, ᱪᱤᱞᱤᱠᱮᱱᱟ ᱥᱩᱨᱩ ᱥᱩᱨᱩ ᱵᱟᱵᱟ ᱪᱟᱣᱞᱮ ᱵᱩᱴ ᱨᱮᱧ ᱛᱚᱞ ᱜᱚᱡ ᱪᱤ ᱵᱟᱹᱴᱤ ᱜᱚᱡᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ, ᱪᱤᱠᱟᱹᱱ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱮᱧ ᱵᱟᱹᱴᱤ ᱜᱚᱡᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮᱱᱟᱜ ᱫᱩᱨᱟᱹᱝ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ? ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟ ᱫᱩᱨᱟᱹᱝ ᱠᱩᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱸᱰᱮ ᱦᱟᱱᱟᱞ ᱵᱟᱣᱟᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱜᱚᱡᱮᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱜᱚᱡᱮᱱ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱭᱟᱜ, ᱜᱚᱡᱮᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱞᱮᱠᱟᱭ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱩᱞᱟᱹᱭ ᱪᱮᱫ ᱠᱟᱡᱮ ᱠᱩᱞᱟᱹᱭ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱢᱟᱨ ᱟᱨ ᱯᱟᱵᱩᱞᱮ 7 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚᱱᱚ ᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ, 7 ᱱᱟᱢᱵᱟᱨ ᱠᱚᱱᱚ ᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱩᱭ ᱤᱡᱩᱜᱼᱟ ᱠᱟᱱ ᱨᱮ ᱦᱤᱞᱤ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱠᱩᱨᱠᱩᱨ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜᱼᱟ? ᱮᱱᱫᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱩᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱ ᱚᱨᱮ, ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱚᱨᱮ ᱵᱟᱨᱮ ᱛᱮᱭᱟᱣᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱢᱤᱥᱤ ᱠᱩᱭ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱚᱨᱮ ᱵᱟᱨᱮ ᱛᱮᱭᱟᱣᱟ᱾ ᱪᱤᱞᱤᱠᱮ ᱮᱨᱟ ᱮᱱ ᱦᱤᱞᱤᱛᱮ ᱠᱩᱨᱠᱩᱨ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜᱼᱟ, ᱪᱮ ᱟᱴᱠᱟᱨᱚᱜᱼᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ᱾ ᱫᱟᱱᱤ ᱯᱟᱦᱟᱱᱟᱞ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱚ ᱢᱟ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱥᱤᱞᱯᱤᱧ ᱥᱤᱝᱠᱮ ᱥᱚᱠᱚᱭᱚᱜ ᱨᱮ, ᱪᱮ ᱟ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱜᱚᱸᱫᱮ ᱤᱨᱟᱝ ᱨᱮ, ᱪᱤ ᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱪᱟᱴᱩ ᱞᱩᱸᱰᱤ ᱴᱟᱝᱠᱟ ᱴᱚᱨᱮ ᱨᱮ, ᱪᱤ ᱩ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱵᱩᱜᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱨᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ Nenre abena hanal hobaotana, chatul undi tangka thore re. Chimiteng ae do kae bure ye. Chimiteng ae hote, chi barete bure e tanre, erate, barete bure e tanre, chatul undi chi ja, chatul undi ko tangka thore tan ja rara ru tane rike, tangka thore tane rike kurkur te ina hobaoa. Chi aya kurkur ninta ar chirgelo tana chi kurkuro tana menteya. Chi erate kurkuro tana mente ado ninta ar ka chirgelo. Damar arpa bu leya. 8 number re kono, 8 number re kono re hobaotana. Hili era, hili era em ched chilike taikina? Chi hili era em ched re chilike taikina? Chi chilike taikina? Nimpara ano kul akana chilike. Eperang gopon dete, eperang gopon dete, chi are mena garan guruñ te tan, garan guruñ te, chi garan guruñ tan menteya. Ente U re mena em ched banoa, em ched banoa, chi O re mena landa landa te. Chilike em taikina? Endo nenre hanal hobaotana, U re taikina, em ched banoa rena en taikina. Erang gonde ketre kage em ched banoa ena. Em ched banoa taikina. Chi banoa mente. Arpa bu leya mar 9 number re kono. 9 number re kono abena hobaotana. Iril kuri hujua kano re hili era chilikena? Endo chimite misi kui chi hili iril kuri aya iril kuri iju kano re hili era chilikena? Endo nimpara hanal kul akana chilike, are mena umanae, chi are mena kurkurinae, chi U re mena rasanae, rasawae, chi U re mena dukuwae. Endo iril kuri iju kano re hili era chikene? Menke redo Nende abena hanal hoba tana. Kurkurinai. Hiju kana ore chi misi kui, barete misi kui hiju kana ore kurkurinai erate. Chili era kurkurina mente. Tumara harpa tundruya kono bu leliya. Tundruya kono hoban tana abena. 10 number. Ambarob men le redo china ben sun, china ninpa bena ñol keda. Bari ñol keda na enna ho. Chenna lo bene. Ambarob men le redo china ben sumjaue? Sumjau. Endo ambarob men le redo china ben sumjau tana? Chilike ma re mena, enga apu mena kore. And a re mena, enga apu bang kore. And ui re mena, sabin ko mena kore. Chi u re mena, ja yo bang kore. Do nenre abena hanal hoba tana, enga apu bang kore. Okon ko enga apu bang koa, ene ko bu meta koa ambarob ko. Ando na latar pa ol akana okon ko ja yo bang ringa koa. Ai sunge taine, eskar ge sumung taine, enga apu ko kako taikina, dai dada ko kako taine, ja yo kako tai ringa. Ene ko ko meta koa, ja yo kako tai ko tuer ko meta koa mente. Dana ambarob ko do enga apu ko kako tain ko ambarob ko meta koa. Endo mar pu sumjawin ge torang. Do niming noge kono ling agu le taikana. Do niming agu le chilike bu ada keda, abu pate comment re bu jakar kuleche. Ando o tangre bu taincha, ando oge arpa kono oche, kono hanal koling agui ge ando mendo party kore tangre bu taincha. Jodi nen Bapal Jibon channel kabu subscribe ta to sabin ko subscribe tacha. Endo mar ningkana oge taiken nen kono ko. Endo tomar aling pate dunue juar, sabin ko bitiem.